Shalom, mejuah-juah. Selamat wari Minggu si mehuli, senina ras turang i bas gelar Tuhan. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari i bas menaken wari-warinta, sipuji ras sisembah Tuhan, erpalasken bahan PJJ GBKP tanggal 18 seh 24 April i bas minggu enda. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari menaken renungan harianta, mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 177, Kekelengen ni Dibata, Kekelengen Badia. Kitab Ende-endenta nomor 177, Kekelengen ni Dibata, Kekelengen Badia. Kekelengen ni Dibata, kekelengen badia, nusur kap ku doni enda, nemani manusia. Yesus kam me si perkuah, kengketi pusuh kami, ajarindu kami gelah la gelarNdu terpuji. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, isehken kami bujur bandu, Tuhan. Pagi wari enda enggo ka kami medak sehat mejuah-juah kami. Ate kami ngorati kataNdu si jadi bahan PJJ kami i bas sada minggu enda pagi. Tek kami, Tuhan, maka kataNdu enda mpegegehi kami, ndalani geluh kami, wari-wari kami alu mehuli i teruh perkuah ateNdu. Bujur Bapa, ibenaken kami ngorati kataNdu, i bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sibuka pustakanta, Kata Dibata i bas 1 Korinti 13 ayat 1 seh 13. Mari ras-ras kita ngogekenca 1 Korinti 13 ayat 1 seh 13, bagenda nina Kata Dibata. Keleng ate. Bicara beluh kal pe aku ngerana i bas kerina cakap manusia, janah i bas cakap malekat pe, tapi adi la aku erkeleng ate man kalak si deban, maka kai si kubelasken e la lebih asangken gung si erbulnang, ntah pe penganak si erdeping. Aminna gia lit i bas aku pemere ernubuat, aminna gia kueteh kerina rahasia, janah lit i bas aku kerina pemeteh, aminna gia cukup kinitekenku, seh maka ngasup aku mindahken deleng pe, tapi adi la aku erkeleng ate nandangi kalak si deban, sia-sia me aku. Bicara kusumbangken pe kerina erta-ertangku, janah bicara kukorbanken pe diringku seh mate guna ndatken kemegahen, tapi adi la aku erkeleng ate nandangi kalak si deban, labo lit untungna man bangku. Kalak si erkeleng ate, ia arus megenggeng, mehuli, la percian, ia la meganjang ukur, la sombong, ia labo mekarus, la ncariken untung man bana saja, la pergelut, la ngkira kesalahen kalak, la meriah ukurna adi kalak erbahan si jahat, tapi ikut ermeriah ukur i bas si benar. Kalak si erkeleng ate ngasup nggengken kai-kai pe, tek maka lit si mehuli i bas kerinana, tetap erpengarapen dingen sabar i bas kai-kai pe. Kekelengen la erkeri-kerin, adi ernubuat masap kap. Ngerana i bas erbage-bage cakap kesah ngadi me, janah pemeteh pe masap nge. Sabap pemeteh ras nubuatta labo dem, tapi kenca reh pagi si kuh dingen si serta e, bene me si la kuh dingen la serta e. Asum anak-anak denga aku, pengeranangku, perukurku, ras pengertinku bali ras anak-anak. Tapi kenca aku dewasa, kutadingken kerina biak anak-anak e. Kai si idah kita genduari enda bali ras awih si meremang-remang i bas cermin tembaga. Tapi pagin kerina si idah alu petala-tala, pemeteh si lit i bas aku genduari langa dem, tapi pagin pemetehku e jadi kuh dingen serta me. Bali ras pemeteh Dibata kerna aku kuh dingen serta kap. Dage lit telu si tetap arus idalanken, e me, erkiniteken man Tuhan, erpengarapen man Dibata, erkeleng ate man kalak si deban, janah si pentingna i bas si telu e, e me engkelengi kalak si deban. Terjeng jenda, ogenta, i bas bahan PJJ-nta la 18 seh 24 April, 1 Korinti 13 ayat 1 seh ayat pe-13-ken. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, bahan PJJ-nta enda, surat 1 Korinti 13 ayat 1 seh 3, e me surat Rasul Paulus isehkenna man perpulungen si lit i bas Korinti, erkite-kiteken perpulungen e nggejapken persoalen-persoalen kerna kegeluhen ras kiniteken kalak si erkiniteken man Tuhan. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, kuta Korinti enda kuta si terkenal secara ekonomi, i bas perbinaganna, i bas kebudayanna, bage pe lagu langkah si la mehuli erkiteken kota enda, kota pelabuhen, ya. Bage pe agama-agama si erbage-bage lit i bas kota enda. Jadi persoalen-persoalen si niadapi Paulus e me kap persoalen-persoalen si maba perpecahen i tengah-tengah perpulungen, bage pe lagu langkah si la mehuli si lit i bas perpulungen. Subuk i bas lagu langkah perjabun, persoalen-persoalen i bas perpulungen, ya, janah khususna i bas bindu 13 enda, nuriken kerna pemere Dibata si mbelinna man anak-anakna, e me anak-anak si kelengina kalak si erkiniteken man Tuhan. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, i jenda banci siidah kuga Paulus nuriken kerna keleng ate. Ya, pemena kita siidah i bas ayat 1 seh pemena, e me kap kerna keleng ate. Senina ras turang, kai si ikataken i bas ayat si pemena, bicara beluh kal pe aku ngerana i bas kerina cakap. Sebab lit pemahamen i bas perpulungen paksa si pemere-pemere Dibata, karunia-karunia rohani yang Tuhan berikan bagi mereka, itu lebih penting dari kasih, ya. Pentingen e asangken keleng ate ras kalak si deban, engkelengi kalak si deban, nggeluh sisampaten. Bagi mereka konsep bahwa karunia-karunia Tuhan itu lebih utama bagi mereka daripada kasih yang mereka lakukan. E maka ikataken Paulus man perpulungen e, "Tapi adi la aku erkeleng ate man kalak si deban, maka kai si kubelasken e la lebih asangken gung si erbulnang, ntah pe penganak si erdeping." Ya, tong kosong nyaring bunyinya. No action, talk only. Jadi, labo lit ertina pemere-pemere Kesah Si Badia, karunia-karunia rohani yang kita miliki mungkin hebat, wah, luar biasa. Tapi adi labo lit keleng ate e, la lit ertina. Jadi keleng ate si niarapken si lit i bas kalak si erkiniteken, e me kap keleng ate bagi keleng ate Kristus, keleng ate Tuhan, kasih agape, ya. Kasih Allah kepada manusia, kasih yang tidak mengharapkan balasan. Keleng ate Dibata man manusia, keleng ate si engkelengi erkiteken kekelengen. Keleng ate tanpa syarat, karena memang mengasihi oleh karena kasih. Jadi kegeluhenna e, e me kap kegeluhen si erkeleng ate. Janah i bas ayat 4 seh ayat 7 ikataken kuga kerna sifat dasar keleng ate, ntah pe karakteristik keleng ate e. Sekalak si erkeleng ate e, ya, ia megenggeng i bas ngalaken perbebenna, mehuli perbahanenna, e kalak si erkeleng ate. La percian, sitik pe la lit percian i bas kegeluhenna, la meganjang ukur. Dia bukanlah seorang yang sombong, ya, la mekarus i bas ndahiken dahin-dahin, tidak asal-asalan, tapi dengan sungguh-sungguh dia kerjakan dengan baik, tidak mencari kepentingan, keuntungan bagi diri sendiri, ya. La mudah pergelut, Ia labo sekalak si pergelut. La ngkirai kesalahan kalak. Ini sifat dasar manusia, menghitung-hitung kesalahan orang lain. Satu kali, dua kali, tiga kali. Ya, yang seterusnya. Janganlah, jangan bagi ende-enden, ya. Satu kali kau sakiti hati ini, masih kumaafkan. Dua kali, tiga kali. Tapi jangan sampai tiga kali, nina. La bage, kalak si erkiniteken man Tuhan la bage, la ngkirai kesalahan kalak erkiteken kai? Erkiteken ia nggit ngalemi salah kalak si deban, ya. La meriah ukurna adi kalak si erbahan jahat. Dia merasa bersedih, berduka oleh karena orang-orang yang berbuat kejahatan. Iya. Tapi ikut ermeriah ukur i bas si benar ketika ada kebenaran. Itu hal-hal yang dia sukai, ya. Karena kesukaannya adalah hal-hal kebenaran. Kalak si erkeleng ate ngasup nggengken kai pe, tek maka lit si mehuli i bas kerinana. Tetap berpengharapan, tetap sabar dalam segala sesuatu pergumulan yang dihadapi. Hal ini Paulus sampaikan, isehkenna segelahna perpulungen i Korinti megenggeng i bas kinitekenna man Tuhan. Amin pe melala tantangen, persoalan kegeluhen, perbeben, situasi keadaan lingkungan mungkin yang tidak mendukung kehidupan mereka. Tapi ipegegehi Paulus segelahna kalak si erkeleng ate tetap lit i bas ia kekelengen ate e, amin pe situasi i sekitarna mungkin la mendukung kegeluhenna, tapi keleng ate e tetap lit i bas ia. Kerna kegeluhen kalak si erkiniteken man Tuhan e me kap kegeluhen erkiteken keleng ate. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. Bagin si peteluken i bas ayat 8 seh 13, banci siidah kuga pentingna kekelengen e. Si pentingna e me kap keleng ate. Ya. Paulus menjelasken man banta, nuriken man banta, kekelengen e me hal si pentingna kal. Pemere-pemere Kesah Si Badia si lit i bas kita, oke, e pe penting. Tapi si utamana, kai si itekanken Paulus i bas 1 Korinti 13 ayat 1 seh 3, e me kap keleng ate e, ya. Keleng ate. Keleng ate e la erkeri-kerin, tapi adi ernubuat, masap kap. Sebab kenca kita nadingken doni enda lanai bo lit e kerina. Tapi keleng ate, sebab kai pengajaren si isehken Tuhan Jesus i bas Matius 22 ayat 33 seh 39 nina, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit." Enda me perentah si mbelinna dingen si pentingna. Si peduaken bali ras si ndai e me, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu." Jadi, keleng ate man Dibata mabai kita keleng ate nandangi sapih-sapih kita manusia. Tuhan Jesus saja menekanken man banta kuga pentingna keleng ate e. Keleng ate man Tuhan e ncidahken kinitekenta man baNa. Kiniteken si paguh man baNa, keleng ate man baNa, e teridah arah keleng ateta, sapih-sapih kita kerina manusia. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, e maka ikataken, dage lit telu si tetap arus idalanken, e me erkiniteken man Tuhan, erpengarapen man Dibata, erkeleng ate man kalak si deban, janah si pentingna i bas si telu e, e me engkelengi kalak si deban. Erkiteken kai? Kiniteken man Tuhan, pengarapen man Dibata, e teridah tergenepi i bas keleng ateta sapih-sapih kita manusia. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. I bas minggu enda bahan PJJ-nta temana meteh si pentingna i bas kegeluhen. Nuriken maka keleng ate e, e me kap hal si penting i bas kegeluhenta. Rikut pe kita mperingeti 131 tahun Kata Dibata, Berita Si Meriah, enggo seh man kalak Karo, erkelangken Badan Zending Belanda tupung paksa penjajahen nai, NZG, yang membawa Berita Si Meriah man kalak Karo. Enda pe nuriken kerna keleng ate si igejapken kekelengenta badan misi dari Belanda tupung paksa si e, maka isehkenna Berita Si Meriah man kalak Karo. Janah genduari banci sidah kuga erteremna kalak Karo si erkiniteken man Tuhan. Enggo ka 131 tahun GBKP si malem enda. Enda kerina erkiteken keleng ate Tuhan. Jadi, adi enggo bage belinna keleng ate Tuhan si igejapken i bas kegeluhenta, keleng ate si engkelengi erkiteken keleng ate, kasih tanpa syarat, kasih yang memberi tanpa mengharapkan balasan. Ya, kuga ka kita banci nehken keleng ateta sapih-sapih kita manusia i tengah-tengah keluarga, man senina dingen turangta si deban, bage pe senina turangta si mungkin terkena bencana alam, terlebih senina turangta ya yang baru terkena bencana alam yang ada di NTT sekitarna. Apa yang bisa kita lakukan? Doa. Oke, mari kita doakan. Mungkin lit ka penampat-penampat si banci ipersada kita ras-ras nampati senina turangta si terkena bencana alam. Labo ngenca si i NTT, mungkin kuta kemulihenta, bage pe i bas kerina ingan. Enda banci silakoken, kita nehken keleng ate, sebab kai? Kita enggo ngejapken keleng ate Dibata, e maka nggeluh pe kita sikeleng-kelengen. Ya, janah i bas wari si sendah kita mperingeti 131 tahun GBKP, pelantingen Moderamen si mbaru i bas wari si sendah, sitotoken segelah kerina pe banci pelayanan ke depan Moderamenta erdalan alu mehuli, bage pe Berita Si Meriah tetap banci sisehken man nterem jelma. Anak-anakta KAKR pe wari si sendah erulang tahun pe-131 tahunken. Kai ka si banci tanda keleng ateta sisehken man anak-anak kekelengenta, KAKR. Ya, enda pe banci silakoken sebagai tanda keleng ate Tuhan si enggo sigejapken. Kita meteh kai si pentingna i bas kegeluhenta, e mekap i bas kita erkeleng ate. Sabap kekelengen e, i je enggo teridah kiniteken pengarapenta man Dibata. Selamat kita ngelakoken nggeluh i bas kekelengen e, sabap kita enggo ikelengi Dibata, mari kita pe nggeluh sikeleng-kelengen i bas kegeluhenta. Mari silakoken enda i bas kegeluhenta tep-tep wari. Mari ras-ras ka kita muji Tuhan i bas kitab ende-endenta nomor 281, Kekelengen Yesus Kempak Manusia. Kitab ende-endenta nomor 281, Kekelengen Yesus Kempak Manusia. Desken Dibata engkelengi kita. Mari sipuji Tuhan, kitab ende-endenta nomor 281, Kekelengen Yesus Kempak Manusia. Yesus kempak manusia, desken Dibata engkelengi Ia, kekelengenNa melerkap man banta, adi sipake la pedana. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedaken Yesus bas Pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, Kata Dibata si enggo iorati kami, ncidahken man kami kuga hal si pentingna e mekap keleng ate, kuga kami ngkelengi sapih-sapih kami kerina manusia. Tuhan, sampatlah kami ngasup ngelakoken Kata Dibata enda i bas kegeluhen kami tep-tep warina. Bicara erbage-bage pemere Kesah Si Badia si lit i bas kami, erbage-bage kinibeluhen si lit i bas kami. Mungkin erta kebayaken kami pe tuhu melala bekas pemere Tuhan. Ajar kami makekenca Tuhan, guna nggeluh si sampat-sampaten, nggeluh erkeleng ate sapih-sapih kami kerina manusia. Tek kami alu bage pe Bapa, kegeluhen kami enda banci jadi pasu-pasu man nterem jelma. Ngataken bujur kami man Tuhan i bas 131 tahun kami kalak Karo enggo ngaloken Berita Si Meriah. I bas wari si sendah iperingeti kami 131 tahun GBKP enda. Bujur Tuhan, Kam si enggo masu-masu perdalanen GBKP enda Bapa. Terlebih i bas wari si sendah pe Tuhan, ilakoken me pelantiken pengurus Moderamen kami i GBKP Runggun Batang Serangen. Kenca kami ngelakoken sinode i bas tanggal 15 seh 18 enda, tek kami kerina bekas perkuah atendu maka enggo banci erdalan alu mehuli. Toto dingen pengarapen kami pelayanan GBKP ke depan reh majuna i bas Tuhan. Sampati kerina pemimpin-pemimpin gereja kami si enggo terpilih enda Tuhan. Bereken kiniteruken ukur, keleng ate si mbages man Tuhan bage pe man sapih-sapih kerina manusia, seh maka pelayanan si ilakoken pe jadi pelayanan si mpemuliaken Tuhan saja. Erteremna kalak si ngaloken Berita Si Meriah. Bujur Tuhan, I bas belinna keleng ate Tuhan si igejapken kami. Idalani kami me kegeluhen kami tep-tep wari, tek kami Tuhan si masu-masu kami bage pe kerina perpulungen Tuhan, ni japa pe ringan, khususna perpulungen si Telu Sada Bekasi, sehat-sehat, mejuah-juah i bas pasu-pasu Tuhan saja. Bujur Tuhan, endam pertoton kami, sisehken kami man bandu i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sidalani kegeluhenta wari si sendah, tetap setia ernalem man Tuhan, tetap erkeleng ate man sapih-sapih kita manusia, tek kita maka i bas kerina perdalanen kegeluhenta Dibata nemani kita. Janah i bas wari si sendah, ndarat kita i rumah nari, ula lupa pake masker, atur jarak, rajin mencuci tangan, tetap sukacita di dalam Tuhan, tetap berdoa. Kita percaya Tuhan nemani kegeluhenta, Tuhan masu-masu kegeluhenta kerina. Amin.